Alangli non abangke pilo nangli ke? Non nangkelik ke hipi keho pen birik. Birik. Jo. Hipi ta kabong lo, apaklang. Hipi ta kabong lo, jo. Bisa sudah ya tu. Jo. Jo. Theklong lo. Inglong pikpik. Teng inglong ason lo. Si inglong pinso lang chingki noi, han kan lo itu si. Maya han solong po. Ante kecho si ke ne po. Lahai si chomela anta, thoi ante. Lahai khar avelo. Khar avelo, lahai ke local side delo. Na chai nong hi lo, dak ke nahok ta avelo. Avelo, la sokpun aposo lo. Ha. Me kecho ahok vai aposo lo. Sokpun, soknara, me kailo te lahai. Ha, la me kesek, ha. Me pun lahai pore, lahai khar lo. Lahai original khar lo, non birik ta paklang po. Birik ta dolo jo. Birik ta. Long birik kan sedet to. Long birik kan lo chopo jo. Nangpaklang kle si ong lang. Nangpaklang ya ilo la ne, ne phone battery det po. Ah, battery ave, charging athai ave, inglong current ave. Inglong current ave. Dak ke majok ta nangle ne. Ako phone nangle, dak ke. Net ta ave. Net ta ave. Net ta avelo. Phone nanglele, mane post nanglele dalo, sikho en, sikho app dalo nang. Pi post dak inglong along net ta nangleledet ma. Lapen konat inglong ma la pan set pulote sikho app download non ke sob chini lapo. Hadak arju ana.